No, no! Dai, va! Dai, stai facendo! Mi spero non vinci che questo è grave! No, perché non ti dimentico? A quel punto! Tappi! Non ci dire, dove devi dire giù? Non ci dimenticare, no? non mi buttavo preso il nome ci sono anche una peluta presa un'altra eh lo so si no? vado lì vado lì ti dici che cortezzi? chi? eh questo non è non è difficile questo non è dovato va a tirare il gioco come si fa? no non mi le sei pianggiato eh com'è? eh oh io l'ho eh ah ah no è pianggiato ti saprei via le serete no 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 Grazie La seghezza Ma il muro, l'assicurazione ci sta Oh, no, no Oh, no No, no No, no, no No, no No, no No, no No, no Hai qualche intervista da rilasciare, Luigi No, grazie, non commenta No, no Francesco Cosate Dopo Uno sforzo C'hanno fatta Quindi adesso Si punta alla cintura E poi E poi Yeah